بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Тафсирул БагӀави, 79-гӀа дарс. ТӀаккха вай севцнера Суратул Али Ӏимран чуьра 8-гӀачу аят тӀехь. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Тхан Дела, нийсонан тӀера дӀа ма даха Ахь тхан дегнаш, айхьа тхо нийсачу новкъа нисдинчул тӀаьхьа. Хьайгара къинхетам а ло Ахь тхуна, боккъала а Хьо ву-кх луш верг. Имамул БагӀавис хӀокху аятан тафсирангахь боху: قوله تعالى: ربنا لا تزغ قلوبنا، أي ويقول الراسخون, расихунша, вай кхул хьалхара аятанашкахь бийцина хилла болу Ӏилмангахь чӀагӀбелла хилла болу, шайгахь Ӏилма долуш хилла болу Ӏелам наха, шайгахь Ӏилма долуш болчу наха, цара хӀун олу: ربنا لا تزغ قلوبنا، أي لا تملها عن الحق والهدى. Ахь дӀа ма хьовзаде тхан дегнаш нийсонан тӀера, бакъонан тӀера, нийса некъа тӀера. كما أزغت قلوب الذين في قلوبهم زيغ. Шайн дегнаш чохь дӀахьовзам, яъни нийсонан тӀера дӀахьовзам хилла болу нехан дегнаш Ахь дӀа ма хьовзадарра. بعد إذ هديتنا аьлча, ووفقتنا لدينك والإيمان بالمحكم والمتشابه من كتابك. Ахь тхуна тавфикъ деллачул тӀаьхьа, хьайн дин тӀехь чӀагӀдаларна Ахь тхуна тавфикъ делла хиллачул тӀаьхьа. Иштта иймананна, оха ийман дилларна, мухькам долуш долу аяташца, муташабихь долуш долу аяташца, من كتابك, хьайн китаб чуьра, хьайн Къуръан чуьра. وهب لنا من لدنك аьлча, أعطنا, тӀаккха, أعطنا من عندك, хьайгара Ахь ло тхуна, وهب لنا من لدنك боху, أعطنا من عندك, Ахь хьайгара ло тхуна, رحمة, توفيقا وتثبيتا, тӀаккха тавфикъа, чӀагӀдара, للذي نحن عليه من الإيمان والهدى, тхоьгахь долуш долу ийманан тӀехь, иштта нийса некъа тӀехь. Яъни тхоьгахь долуш долу ийман, тхоьгахь болуш болу нийса некъа тӀехь, тхо иштта тхуна тавфикъ ло Ахь оцу тӀехь латта, и чӀагӀдехьа тхо оцу тӀехь аьлла. وقال الضحاك боху: تجاوزا ومغفرة. Яъни, وهب لنا من لدنك رحمة бохуш дерг, тӀаккха تجاوزا ومغفرة аьлла. Иза, масалан, تجاوزا бохуш дерг къиношна, дӀадина долу къинош дуй, оцарах хьуна АллахӀа церах барт ца хоттуш, хьуна дитар ду-кх иза, хьуна гечдар. Яъни, ومغفرة، تجاوزا ومغفرة аьлча цхьана маьӀнагахь хир ду кхузахь. إنك أنت الوهاب. أخبرنا أبو, тӀаккха. نعم. أخبرنا أبو الفرج المظفر بن إسماعيل التميمي. أخبرنا أبو القاسم حمزة بن يوسف السهمي. أخبرنا أبو أحمد بن عدي الحافظ. أخبرنا أبو بكر بن عبد الرحمن بن القاسم القرشي. يعرف بابن الرواس، аьлча вевзаш волу, ابن الرواس الكبير بدمشق. أخبرنا أبو مسهر عبد الأعلى ابن مسهر الغساني. أخبرنا صدقة. أخبرنا عبد الرحمن بن زيد بن جابر. حدثني بشر بن عبيد الله قال: سمعت أبا إدريس الخولاني يقول: ТӀаккха يقول: حدثني النواس بن سمعان الكلابي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من قلب إلا وهو بين أصبعين من أصابع الرحمن. Цхьа а дог ма дац, и дог АллахӀан пӀелгаш юкъана, пӀелгашах шина пӀелган юккъахь хилла а бен. نعم. إذا شاء أن يقيمه أقامه، وإن شاء أن يزيغه أزاغه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн лиъча, أن يقيمه, и дог дуй, И дог а оцу нийсонна тӀехь латта шен лиъча а, أقامه, оцу нийсонна тӀехь латтадо цо иза, я нийсонна тӀе доккху цо иза. Амма шен лаахь иза нийсонна тӀера дӀахьовзадо цо иза. Шен хьикматца, Аллах шен хьикматца. ТӀаккха, وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Делан Элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш, хӀай дегнаш, يا مقلب القلوب, хӀай дегнаш хьийзош верг, хӀай дегнаш керчош верг, ثبت قلوبنا على دينك. Тхан дегнаш хьайн дин тӀехь чӀагӀде ахь. والميزان بيد الرحمن. Терза Аллахьан карахь ду, يرفع, тӀаккха, يرفع قوما ويضع آخرين إلى يوم القيامة. Аллах Ӏазза ва Джалла шега и мизан кхузахь лууш дерг, хӀоцунаха, и равновесие латтаяр дуй, хӀуманна юкъахь равновесие латтаяр, тӀаккха и доцца дича, оккхахь лууш долу мизан иза القسط аьлла, я, масалан, الميزان هنا العدل, нийсо яр аьлла маьӀна долу кхузахь. Ша мизан терзана таъвил дац и деш дерг, делахь بمعنى, цуьнан маьӀнангахь ду иза кхузахь лууш дерг. И нийсо яр Аллахьан карахь ду. ТӀаккха يرفع قوما, Аллах Ӏазза ва Джалла цхьаберш шайн лаамца хьалаойу цо уьш, ويضع آخرين إلى يوم القيامة. Цхьаберш шен лаахь цо уьш вахтаӀбо إلى يوم القيامة, къематде даллалц. Цул тӀаьхьа, أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي، حدثنا أبو بكر أحمد بن حسن الحيري، أخبرنا حاجب بن أحمد الطوسي، أخبرنا عبد الرحمن بن منيب، أخبرنا يزيد بن هارون، أخبرنا سعيد بن إياس الجريري، عن غنيم بن قيس عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال، хьадис Абу Муса аль-АшӀарис дуьйцуш ду, Аллах реза хуьлийла цунна, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل القلب كريشة بأرض فلاة. Деган масал эрна арен тӀехь йолу мас юй, мас, перо. Цунах тера ду иза, аьлла цо. تقلبها الرياح ظهرا لبطن. Иза мехша и мас керчайо, цхьана агӀор карчош, вукху агӀор карчош. ظهرا لبطن аьлча, кхузахь ظهرا لبطن аьлча, кхунах лууш дерг хӀун ду, хӀоккхахь долу لبطن бохуш дерг في аьлла маьӀна ду и. ТӀаккха я على аьлла маьӀна ду кхузахь لبطن бохуш. ظهرا, масалан, и бохург ду, ай, Аллах Ӏазза ва Джалла, и даг муха ду хьуна аьлча, эрна арен тӀехь йолу мас муха хуьлу, оцу махо букъ тӀе, масалан, керчайо-кх иза, ظهرا على, хӀоцунаха, тӀаккха ظهرا لبطن аьлча, ظهرا على بطن аьлча, аркъал йоккхуш. Оцу кепара, масалан, оцу махо и керча ма-ярра, и мас, иштта цунах тера ду хьуна дегнаш боху хӀокху хьадисангахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа тӀаьхьадогӀуш долу аятангахь лекха сийлахь волчу Аллах Дала боху: ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. ХӀокху аяташкахь боху лекха сийлахь волчу Аллах Дала: тхан Дела, нах дӀагулберг ву-кх хьо шеко йоцучу дийнахь, боккъала а Аллаха ваӀда йохош вац-кх. Боккъала а, я бахамо а, я бераша а, я дан цхьа а тайпана гӀо хир дац Аллахьан хьалхахь, тӀаккха Аллахьан хьалха хӀиттинчу хенахь керсталлин чу эгна хила болу, цу дийнахь керсталла дина хила болчу нахана. ТӀаккха уьш цӀе ягорг хир бу, яъни церах цӀе ягорг хир болуш. إن الذين كفروا، نعم. كدأب آل فرعون، ФирӀауни тӀаьхье ма-хиллара, ФирӀауна, цуьнан гергара наха ма-хиллара, والذين من قبلهم, иштта церан хьалхал берш а, كذبوا بآياتنا, цара харц динера тхан аяташ, فأخذهم الله بذنوبهم, АллахӀ Ӏазза ва Джалла церан къинош бахьана долуш лийцира уьш. والله شديد العقاب, баккъал АллахӀ шен Ӏазап чӀогӀа долуш ву-кх иза, бекхам бар чӀогӀа болуш ву-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. قل للذين كفروا ستغلبون. Ахьа ала керстал динчаьрга, шуна тӀехь толам боккхур бу шуна, шу эшор долуш ду шуна. وتحشرون إلى جهنم, жоьжахатехь гӀиттор ду шу, وبئس المهاد, ма вон верза меттиг ю иза. قوله تعالى, АллахӀан дош, ربنا إنك جامع الناس ليوم бохуш дерг, أي لقضاء يوم, яъни, хӀай тхан Дела, хьо ву-кх нах вовшах тухур болуш, ليوم, денна, хӀун де ду иза? أي لقضاء يوم, لقضاء يوم. Кхел ярхьама, денахь вовшах тухур болуш верг хьо ву-кх, я АллахӀ. وقيل اللام بمعنى, цхьаболчара хӀокхахь долу лама ليوم бохуш дерг дуй иза? Цуьнан хӀун маьӀна ду баха? في аьлла маьӀна даьккхина. ТӀаккха цунах хӀун хуьлу? Ма хӀу цунах, ربنا إنك جامع الناس ليوم аьлча, في يوم аьлла. Денахь. أي في يوم аьлла. لا ريب فيه، أي لا شك فيه, шегахь шеко йоцуш долу де ду иза, وهو يوم القيامة ду иза. إن الله لا يخلف الميعاد. وهو مفعال من الوعد. МиӀад бохуш долу дош дуй, иза ваӀд, ваӀданна, ваӀд бохуш долу дешанна мифӀал вазнан тӀехь ду баха цо иза. МифӀал вазна иза юй, авзану сигӀал мубалагӀа. МубалагӀат гойтуш йолу сигӀаташ юй, масалан, фиӀланашкахь. В основном, основной пхиъ ю уьш, кхин масех елахь, оцерах цхьа вазн ю иза. МифӀал бохуш йолу вазн. ТӀаккха миӀад аьлча, хӀоцунах АллахӀо, шун АллахӀ Ӏазза ва Джалла йина хилла йолу миӀадан бохуш дерг иза Ӏала вазнил мубалагӀа хуьлу, чӀагӀдеш аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Так. إن الله لا يخلف الميعاد. Яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен ваӀда йохош вац боху ду-кх иза. То есть АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша йина йолу ваӀда янне йохош вац иза боху. Сан тӀех чӀогӀа йина хилла йолу ваӀда ю иза АллахӀ йохош йоцуш йолу. ХӀинца юха, وهو مفعال من الوعد. МифӀалун бохуш дерг, иза, сигӀатул мубалагӀа ю иза. СигӀатул мубалагӀа. Ахь цхьа, масалан, микъдам аьлча муха хир дара? Гуттар а чӀогӀа майра а волуш хьалха гӀерташ верг. Гуттар а тӀаман чу гӀерташ верг, чу кхиссалуш верг. Оцу вазнангахь ду иза аьлла. قوله تعالى, АллахӀан дош, إن الذين كفروا لن تغني، الأفعال، хӀара фиӀлаш юй Ӏала сигӀатил мубалагӀа йолуш йолу. Уьш пхиъ ю элира-кх вай. Цхьаъ церах, масала, Ӏала вазнин мифӀал ю, важа фаӀӀал ю, важа тӀаккха фаӀул ю, юха, масалан, пайхамар хьадисангахь ма-дарра, валуд, аш ялочахь валуд яга яли аьлла дуккха, бераш бийр берг. ТӀаккха фаӀилун вазна а ю. Иштта, тӀаккха фаӀилун аьлла вазна а ю. И пхи вазна, и пхи вазна основное, дукха хьолахь йовзуш йолу, оцун мубалагӀатана сигӀат тӀехь йолуш йолу вазнаш ю уьш. قوله تعالى, АллахӀан дош, إن الذين كفروا لن تغني аьлча, لن تنفع ولا تدفع. لن تنفع делахь я, масалан, хӀокхахь. نعم، إن الذين كفروا لن تغني، لن تنفع ولن تدفع. Керстал дина берш, إن الذين كفروا, керстал дина берш, لن تغني аьлча, لن تنفع ولن تدفع. لن تنفع ولن تدفع. Я гӀо хир дац, я дафаӀа аьлча, яъни уьш лар, уьш цхьана хӀуманах кӀелхьарбаккхар хир дац. عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله. Церан даьхнийно я церан доьзалаша царна гӀо дийр дац, я уьш кӀелхьарбохур бац. قال الكلبي боху, من عذاب الله, АллахӀан Ӏазапах. وقال أبو عبيدة ابن، Абу Ӏубайдас баха, من بمعنى عند ду баха цо кхузахь. من аьлча, тӀаккха من الله аьлча, عند الله аьлла маьӀнага. أي عند الله. شيئا وأولئك هم وقود النار. Баккъалла уьш бу шеха жоьжахате цӀе шайн хьалаторъерш. كدأب آل فرعون. قال ابن عباس боху, رضي الله عنهما, وعكرمة боху, иштта Муджахица, كفعل آل فرعون وصنيعهم في الكفر والتكذيب. ТӀаккха كدأب آل فرعون бохуш маьӀна хӀокхара муха даьккхина, كفعل آل فرعون аьлла. ФирӀавнаса, иштта цунна тӀаьхьахӀиттина болчара, цара динчунах терра, وصنيعهم, цара динчунах терра, في الكفر, керсталлехь, والتكذيب, Муса, Ӏалайхиссалам, харц варгахь а. وقال عطاء والكسائي وأبو عبيدة боху, كسنة آل فرعون аьлла даьккхина, آل فرعون некъ ма-хиллара аьлла. وقال الأخفش боху, كأمر آل فرعون وشأنهم. آل فرعون, церан болхах терра, тӀаккха كأمر آل فرعون وشأنهم аьлча цхьа маьӀна ду-кх цигахь. وقال النضر بن شميل аьлла, كعادة آل فرعون. ФирӀавни ахӀлана, яъни ФирӀавнан тӀаьхьахӀиттина берш а ФирӀавна, церан Ӏадатахь ма-хиллара. يريد عادة هؤلاء الكفار في تكذيب الرسول. ТӀаккха кхунах лууш дерг дара хьуна боху, عادة هؤلاء الكفار, оцу керстанеха, церан Ӏадат дара, في تكذيب الرسول, цара пайхамар харц варгахьа, Делан элча волу заманчохь хилла болу керстанах буй, мушрик нах, керстанах а. Церан Ӏадат дара хьуна, тӀаккха, وجحود الحق, цара бакъонна уьш дуьхьал бовлара, цара иза харц дара, бакъо дерг. كعادة آل فرعون дара хьуна аьлла маьӀна даьккхина цара. آل فرعون Ӏадат муха дара, оцерах тара дара хьуна боху. ХӀинца хӀокху меттехь и аят цхьа отдельно хьадогӀуш санна маьӀна хуьлу хӀокхунна. كدأب آل فرعون аьлча, и Делан элча волу заманчохь хилла болу мушрик наха, цара Делан элча къобал ца варгахьа, цара бакъо юхатохаргахьа, ФирӀавни Ӏадат ма-хиллара, ФирӀавнас цунна тӀаьхьахӀиттинчара лелош хилла долу, церан Ӏадат ма-хиллара, Ӏадат долуш керстанах бара хьуна уьш бохург санна. والذين من قبلهم аьлча, كفار الأمم الماضية. ДӀадахана хилла долу умматашах хилла болу керстанах. ТӀаккха, مثل عاد وثمود وغيرهم. Ӏад, Самуд, иштта кхидолу къомаш муха дара? Цара шайн пайхамарш харц беш, бакъдерг юхатохарца. كذبوا بآياتنا فأخذهم الله. فعاقبهم الله. АллахӀ, яъни тхан аяташ царниг, тхан аяташ харц дира цара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тӀаккха فعاقبهم الله. АллахӀ царна бекхам бира. АллахӀ царна бекхам бира цара дина долу къинош бахьана долуш. بذنوبهم, и церан къинош бахьана долуш. وقيل نظم الآية, хӀокху аятан порядок, назм, хӀокху лууш дерг назм, порядок, хӀокху аятан порядок хӀун ю боху? إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم, аьлча, عند حلول النقمة والعقوبة، مثل آل فرعون وكفار الأمم. Хьажал. ХӀинца и аят дарий хьадеана долу: إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم аьлча, عند حلول النقمة والعقوبة, и никъмата, ниӀмати Ӏакс ду-кх иза. Шайн и никъмат дуй, и бала буй, и бала тӀебеанчу хенахь, иштта царна и бекхам тӀебеанчу хенахь, مثل آل فرعون وكفار الأمم الخالية. Иштта, ФирӀавна, цунна тӀаьхьахӀиттина болчерах терра бу хьуна уьш. Иштта дӀадахана хилла долу أمم الخالية, أمم الماضية боху. ДӀадахана долу умматашех терра бу уьш. Церан хьал оцу кепара ду: أخذناهم, оха уьш лийцира, فلن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم. Оха уьш лийцинчул тӀаьхьа, яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша уьш, церан къиношах уьш лийцинчу хенахь, церан я даьхнино, я доьзало царна пайда а ца бира аьлла. Иштта оцу низамангахь хьадогӀуш ду хьуна иза боху, тӀаьхьарий, хӀокху имамул БагӀавис оцу аятан. والله شديد العقاب. قوله تعالى, АллахӀан дош, قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم бохуш дерг. قرأ حمزة والكسائي بالياء فيهما. Хьамзас, Кисаис хӀокхахь и муха дешна, سيغلبون ويحشرون аьлла дешна цара. أي أنهم يغلبون ويحشرون. أي أنهم يغلبون ويحشرون. Яъни уьш, и керстанах, يغلبون, уьш эшор бу, ويحشرون, уьш гӀаттор бу. وقرأ الآخرون, бисинчара بالتاء فيهما дешна. على الخطاب, хитабана, яъни обращаться деш. أي قل لهم, ахьа ала цаьрга, إنكم ستغلبون وتحشرون. Шу, шун тӀехь толам боккхур болуш бу шун, шу гӀиттор долуш ду шун. قال Мукъатилс боху, أراد مشركي مكة, тӀаккха хӀокху аятангахь лууш берш Маккахь хилла болу мушрик нах бара баха, معناه, цуьнан маьӀна хуьлу тӀаккха, قل لكفار مكة ستغلبون يوم بدر وتحشرون إلى جهنم في الآخرة. Бадар гӀазотангахьа, Бадар гӀазот долчу денахь шун тӀехь толам боккхур бу, цул тӀаьхьа шу жоьжахатехьа гӀиттор ду, жоьжахатан цӀергахьа шу гӀиттор ду. فلما نزلت هذه الآية قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم يوم بدر. ХӀара аят доьссинчу хенахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга элира, Бадар гӀазот долчу хенахь, Бадар гӀазот долчу денахь: إن الله غالبكم وحاشركم إلى جهنم. Баккъалла АллахӀ шун тӀехь толам боккхур бу, иштта шу жоьжахатехьа гӀиттор ду цо. وقال بعضهم المراد بهذه الآية اليهود. Цхьаболчара хӀокху аятангахь лууш берш уьш жуьгтий бу аьлла. وقال الكلبيس, тӀаккха Калбис аьлла, عن أبي صالح عن ابن عباس رضي الله عنهما: إن يهود أهل المدينة قالوا لما هزم رسول الله صلى الله عليه وسلم المشركين يوم بدر. ТӀаккха Мадинатера охӀланах хилла болу жуьгтий буй, цара элира боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мушрик нахана тӀехь, мушрик нах эшийначу хенахь, يوم بدر, Бадар гӀазот долчу денахь: هذا والله النبي الذي بشرنا به موسى. ХӀара, валлахӀи, Мусас вайна кхаъ баьккхина хилла волу пайхамар ву-кх хӀара аьлла. لا ترد له راية. ТӀаккха цуьнгара, цуьнан и байракх юй цу айина йолу байракх, иза цуьнгара юхатугӀур яц-кх цхьаммо аьлла. وأرادوا اتباعه, цунна тӀаьхьабаза лиира царна боху, хӀинца и къамел дина хилла болу жуьгташна, царна эцу меттехь Делан Элчанна тӀаьхьабаза лиира боху. ثم قال بعضهم لبعض, цул тӀаьхьа цара цхьаболчара вовшах элира-кх цара. ТӀаккха: لا تعجلوا, сиха ма ло шу аьлла. И пайхамар ван сиха ма ло шу аьлла-кх. حتى تنظروا إلى وقعة أخرى. Кхин цхьана тӀаме хьовсалц аьлла. ХӀинца хӀокху тӀамехь ма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, толам баьккхина, хӀинца кхин цхьана тӀаме хьовса, цунна хӀун хуьлу хьовса шен, кхин цхьана тӀамехь толам боккху цо, ца боккху аьлла. وقعة, кхузахь лууш йолу иза тӀом бу иза. فلما كان يوم أحد ونكب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Ухьуд гӀазот долчу хенахь, Ухьуд гӀазот долчу хенахь, Ухьуд гӀазот долу де тӀедеанчу хенахь, ونكب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха пайхамар сахьабаша уьш юьстах бевллачу хенахь, яъни, эцу меттехь эша а еш, эцу меттехь цхьа кӀеззиг йолу меттехьа, эша а веш, نكب бохург, яъни, مالوا аьлча, муха дай, أو تنحوا аьлча, юьстах бевллачу хенахь, то есть эша а еш юьстах бевлча, شكوا, оцу жуьгташа шеко хилира баха, فغلب عليهم الشقاء. ТӀаккха уьш шеконехь хилира, юха, хӀорш-м эшна бевлла аьлла, хӀоцунах и тӀехь тоьлла-кх царна, и ойла тоьлла-кх царна тӀехь. Я, масалан, я хӀокхахь нийсо муха хир ду, شقاء бохуш долу дош, ضلال аьлча нийса хир ду. ХӀунда аьлча жуьгтий бу хӀокхахь буьйцуш берш. شكوا, уьш шеконе бевлира, فغلب عليهم الشقاء, оцу жуьгташна тӀехь тиларо толам баьккхира аьлла. Тилара тӀехь толам баьккхина-кх царна. Тилар чохь севцина-кх уьш. فلم يسلموا. Гой хӀокхо билгалдо иза. فلم يسلموا, цара я ийман ца дилира цара, ислам дине ца баьхкира уьш. وقد كان بينهم وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم عهد إلى مدة. ТӀаккха царна, оцу жуьгташна, иштта Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, юккъахьа ахьд яра, договор дина договор дара цхьа билггал хенан. فنقضوا ذلك العهد. Цара и ахьд, и чӀагӀо Делан Элчанца йина хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, иза йохийра цара. وانطلق كعب بن أشرف في 60 راكبا إلى مكة ليستفزهم. ТӀаккха КаӀб ибн ал-Ашрафа, цо хӀун дира? Шайца 60 стаг эцна говранаш тӀехь. Уьш эцна Макка вахара иза, ليستفزهم, оцу Маккахь болуш болу, Маккахь хилла болу и мушрик наха, уьш кхин чӀогӀа карзах бохуш, Делан Элчанна дуьхьал, Ӏалайхиссалату вассалам. فأجمعوا أمرهم على قتال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цара уьш вовшах церан барт хилира, шаьш Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал девр ду аьлла, فأنزل الله تعالى فيهم هذه الآية. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла церан хьокъехь доссийра бахара аят. وقال محمد بن إسحاق عن رجاله ورواه سعيد بن جبير وعكرمة. ХӀокху меттахь, وقال محمد بن إسحاق عن رجاله аьлча, Мухьаммад ибн Исхьакъ иза дукха хьолехь, иш юй, магӀазиш юьйцуш, гӀазоташ дуьйцуш, хьадисаш, гӀазотан хьадисаш, гӀазотан дийцарш дуьйцуш, иштта гӀараваьлла ву иза. Уггар чӀогӀа цхьаболу Ӏеламчу наха хаставина оцу хӀуманна тӀехь. Делахь цхьаболчара цунна тадлис йина цунна, хӀу иза, хьадисангахьа мудаллис ву аьлларш бу иза. Амма имам ШафиӀигара цунна хьокъехь деанарг хӀу ду, тӀаккха хӀара именно къаьстина Мухьаммад ибн Исхьакъа, нагахь санна шу оцу магӀазиш юй, магӀази, гӀазоташ дуьйцуш долу оцу историш юкъа, шу оцу кӀорге чу даха лаьаш далахьа, имам ШафиӀис хӀу аьлла, аша цунга ладогӀийла аьлла. Иза Мухьаммад ибн Исхьакъа, иза муха эр ду хьуна, уггар чӀогӀа ву иза бохург санна дуй оцу Ӏилмангахь. ТӀаккха Дуккха Ӏеламчу наха хаставина ву иза. Мухьаммад ибн Исхьакъ. Масалан, и хастийначарех Суфьяну Саври ву, иштта ШуӀбат ибн ал-Хьаджжадж ву, хьадисангахь амир ал-муъминин хилла волу. Делахь иштта цхьаболу Ӏеламнах бу, цара цуьнгахь тадлис хилла, то есть хьадисангахь тадлис еш хилла аьлла хьахдо. Тадлис бохург ду, доцдича, даӀиф хьадис ду-кх иза, масалан, ахь цу хьавалош волу рави, иза воцучехьа, шайна иза вевзаш я хезна воцучехь, оцо дийцина аьлла хьадалар, масалан. ТӀаккха ша юха и тадлис яргахь Ӏеламчу нехан отдельно къамел ду цу хьокъехь. И тадлис, ша и мудаллис ву аьлла билгал ваьллехь, цунна ша дегга къобал ца деш юхатухуш дац аьлла хьахийна. Юха, тӀаккха цхьаболчара хӀоца къадаричех хилла аьлла хьахдо иза, шиӀашех хилла аьлла хьахдо иза. Делахь иза Ӏеламчу наха иза нийса дац аьлла билгал до. Доцдича хӀо меттахьа, хӀинца хӀокхахь гой хьуна, хӀунда сецира со кхузахь? قال محمد بن إسحاق عن رجاله аьлла, элира цо. عن رجاله бохург, цо и хьадис дуьйцуш долу риджалаш буй, оцу иснад юккъахь болуш болу. Оцу уьш шайн и риджалаш хьаха а беш, цаьргара хьадеана ду цо аьлла хьахош ду хӀара. ورواه سعيد بن جبير, делахь а гой хьуна, иза хӀара хьадис хӀинца хӀокху хьадалош дерг. СаӀид ибн Джубайрас дийцина, ва Ӏикримас дийцина, عن ابن عباس رضي الله عنهما أيضا иштта. إنه لما أصاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан, Ӏажлахь, أنه لما أصاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قريشا ببدر ورجع إلى المدينة, тӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Бадр гӀазотангахь Къурайш эшийначу хенахь цо. رجع إلى المدينة، ورجع إلى المدينة, иза Мадинате юхавеара, جمع اليهود في سوق بني قينقاع. Бану КъайнукъаӀа, жуьгтий ши тобанах, жуьгтий ши тайпана юкъахь церан оцу базарахь и жуьгтий вовшах тоьхнера Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وقال, цо элира: يا معشر اليهود, хӀай жуьгтий, احذروا من الله مثل ما نزل بقريش يوم بدر. Ларлолаш АллахӀегара оцу Къурайшана Бадар гӀазот долчу дийнахь царна кхаьчна долу хӀума шайга кхачарх ларлолаш. وأسلموا قبل أن ينزل بكم مثل ما نزل بهم. Иштта аша и ислам дине дуьйла шу, ислам дине дуьйла, тӀаккха царна тӀедеана долу хӀума шайна тӀедаллий. وقد عرفتم أني نبي مرسل تجدون ذلك في كتابكم. Шуна хаа ма хаьа, أني نبي مرسل, ша Дала ваийтина пайхамар ву я, تجدون ذلك في كتابكم, шайн китаб чохь, Таврат чохь шуна иза карийна а ду. Шайн китаб чохь, Таврат чохь шуна иза девзаш а ду. فقالوا, цара элира тӀаккха жуьгташа: يا محمد، لا يغرنك أنك لقيت قوما أغمارا لا علم لهم بالحرب. ХӀай Мухьаммад, элира цара боху, хьо Ӏеха ма ло хьо, أنك لقيت قوما أغمارا. أغمارا бохуш долу. أغمارا иза جمع غمر бохучу деши جمع ду иза. ТӀаккха غمر, أغمار аьлча, шегахь хибрат йоцуш волу стаг вуй, цунах олуш ду-кх и. Неопытный аьлча муха хир дара? Хьо неопытный нахана дуьхьал кхеттера аьлла, хьо Ӏеха ма лолахьна, элира цара боху Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Мича вара те? ТӀаккха. لقيت قوما، نعم، أغمارا لا علم لهم بالحرب. ТӀамах шайгахь цхьа а Ӏилма доцуш хила болу, яъни тӀом бан ца хууш хила болу, хьо оцарна, ахь цаьргара толам баьккхинера аьлла, Ӏеха ма лолахьаний. فأصبت منهم فرسة. ТӀаккха хьо оцу нахана дуьхьал кхетча, فأصبت منهم فرسة, хьуна, тебе выпал шанс победить, тӀе хаьча муха дара оьрсийн маттахь, оцу кеппара маьӀнангахь. فإنا والله, тхо, валлахӀи, элира цара боху, لو قاتلناك لعرفت أنا نحن الناس. Тхо, валлахӀи, нагахь санна оха хьуна дуьхьал тӀом бинехьара, хьуна хуур ма дара тхо нах дуй боху санна. فأنزل الله تعالى, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара аят доссийра: قل للذين كفروا ستغلبون. Ахь ала керстал динчаьрга, шуна тӀехь толам боккхур бу шуна. تهزمون, шу эшор долуш ду шуна. وتحشرون في الآخرة إلى جهنم وبئس المهاد، المهاد الفراش. Ма вон меттиг ю иза, ма вон юхаверза меттиг ю иза. Фираш, михад, лугӀатангахь цуьнан маьӀна фираш ю и. ДӀавуьйш волу мотт мукъа иза. أي بئس ما مهد لهم، يعني النار. Ма вон меттиг ю царна ваьхьа яьржина йолу, يعني النار, иза жоьжахати цӀе. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Шуна билгало яра шуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шина тобангахьа вовшах кхетта хилла йолу. فئة تقاتل في سبيل الله. Цхьа тоба АллахӀан некъахьа джихӀад деш яра, тӀом беш яра, وأخرى كافرة, важнага керист яра, яъни АллахӀан некъа тӀехь доцуча, тӀагӀутан некъа тӀехь тӀом беш бара уьш. يرونهم مثليهم رأي العين. Шайн бӀаьрг гарца шозза дукха болу санна гира царна уьш. والله يؤيد بنصره من يشاء. АллахӀ ма ву шайгара толамца шен лаьагӀ чӀагӀвеш. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Баккъалла оцунгахьа хьехам бу-кха хьекъале дайшна. قوله تعالى: قد كان لكم آية бохуш дерг, ولم يقل قد كانت لكم. ХӀинца آية муаннас ду-кх. ХӀа, والآية مؤنثة. ХӀара аят муаннас доллушехь, ая дош, иза муаннас доллушехь, قد كانت ца аьлла хьуна боху. ФиӀла муаннас ца ялийна хьуна мо далахь, كان аьлла музаккар хьаялийна ю-кх иза. ردها إلى البيان. И фиӀл юй كان, баянана тӀедаьхьна иза боху. قد كان لكم البيان аьлча муха хир дара? Я قد كان البيان لكم آية аьлла санна далахь. أي قد كان لكم بيان аьлла санна метта. Ай, шуна цунах билгало яра шуна аьлла. فذهب إلى المعنى. МаьӀнанга, кхузахь маьӀнангахьа хьадалийна боху иза аят. ТӀаккха, وقال الفراء, ас боху, إنما ذكر لأنه حالت الصفة بين الفعل والاسم المؤنث. Хьажал. إنما ذكر, и фиӀл юй كان, иза музаккар йина хьуна боху, хӀунда аьлча, لأنه, хӀунда аьлча, حالت الصفة بين الفعل والاسم المؤنث. И сифат дуй, сифат. ФиӀланна, исманна юкъахӀоьттина иза боху. Сифат фиӀланна, исманна юкъахӀоьттина. Иштта боху цо. قد كان لكم آية. ذكر لأنه حالت الصفة بين الفعل والاسم المؤنث. صفة البيان хир ю-кх иза, والله أعلم. ФиӀланна, исманна а юккъе хӀоьттина иза аьлла. فذكر الفعل, фиӀлан тӀаккха, фиӀл музаккар йира, وكل ما جاء من هذا النحو, хӀокху агӀор мел деана дерг, яъни хӀокхунах тера мел деанарг, فهذا وجهه, и ю хьуна цуьнан объясненин агӀо бохург санна. Это и есть его объяснение бохург ду иза. فمعنى الآية, хӀокху аятан маьӀна хуьлу тӀаккха, قد كان لكم آية، أي عبرة, шуна баккъала а билгало яра шуна, ودلالة, иштта а далил дара шуна, тӀенисвеш хӀума дара шуна, على صدق ما أقول, ас дуьйцуш дерг бакъ хиларна, إنكم ستغلبون، إنكم ستغلبون. Шун тӀехь, я, масалан, оцаьрга, керстанахе къамел деш хьа, إنكم ستغلبون аьлла хир ду, шун тӀехь толам боккхур бу шуна аьлла. في فئتين аьлча, قد كان لكم آية في فئتين التقتا. الذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. إنه حالت الصفة بين الفعل والاسم المؤنث. Сифатул исми хир ю-кх иза цигахь, кхузахь лууш ерг, валлаху аӀлам. Сифатул исм. Сифатул исми аннал исм муаннас. Делахь а, оцу фиӀланна, оцу, ла. Сифа. Сифат иштта и баян ма элира цо лакхахь. قد كان لكم بيان аьлла. Иза билгалдарана сифат ду хьуна иза бохург санна. Дика ду. وفي فئتين аьлча, فرقتين, шиъ тоба ю и, وأصلها في الحرب. ХӀан-хӀа, وأصلها فيء الحرب. Фиркъа, фиатун бохуш дерг дош дуй, фиа. Цуьнан асла файъул хьарби тӀера хьадаьлла ду баха. ТӀемехь яьккхина йолу хӀонз ю-кх и. Файъуна, тӀом ца беш яьккхина йолу хӀонз ю, а гӀанима тӀамца яьккхина йолу хӀонз ю. لأن بعضهم يفيء إلى بعض. ХӀунда аьлча цхьаберш, ши тоба хьаэцча вай вовшах тӀом беш йолу. Уьш вовшегара и хӀонз хьайоккхуш болу дера уьш. لأن بعضهم يفيء إلى بعض. Фаъа бохуш дерг, цхьа юхаверзар аьлла маьӀна долу цигахь. РаджаӀа аьлла маьӀна долу, делахь кхузахь лууш дерг, цара вовшешкара и хӀонз йоккхун дера аьлла. Фиатун аьлла, оцунна тӀера хьадаьккхина ду баха. التقتا аьлча, يوم بدر, Бадр гӀазотангахь уьш вовшах кхеттачу хенахь. فئة تقاتل في سبيل الله، طاعة الله, АллахӀан муьтӀахь хилар тӀехь тӀом беш цхьа тоба яра, وهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه، وكانوا 313 رجلا, тӀаккха уьш 313 стаг вара уьш баха. 77 رجلا من المهاجرين, тӀаккха 77 мухӀажиршах вара, و236 من الأنصار, 220, тӀаккха, 36, наӀам, 236 ансаршах вара. وصاحب راية المهاجرين علي بن أبي طالب رضي الله عنه. МухӀажирш буй, церан мухӀажирший байракх хьалайинарг Ӏали ибн Аби ТӀалиб вара, وصاحب راية الأنصار СаӀд ибн Ӏубада вара. Ансарший байракх хьалайинарг иза тӀаккха СаӀд ибн Ӏубада вара. وكان فيهم 70 بعيرا وفرسان. Царна юккъахьа, хӀинца оцу ша мел болу, оцу 313 сахьабичун юккъахьа, царна юккъахьа 70 بعيرا. 70 эмкал тӀехь вара, я 70 эмкал яра ала мегар ду, وفرسان, шиъ говр а яра. فرس للمقداد بن عمرو, Микъдад ибн Ӏамрангахь яра цхьа говр. وفرس Ли Марсад ибн Аби Марсадигахь яра. Ва аксарухум раджалатун, церан дукхахберш гӀаш бара хьуна. Ва кана маӀахум мина ссилахьи ситтату адруӀин. Цаьргахь герзанах ялх калчуга а яра, ва саманияту суюфин, бархӀ турра а дара. Ва къовлуху таӀала, Аллахьан дош, ва ухра кафиратун бохуш дерг, ай фиркъатун ухра кафиратун ва хӀум мушрику Макката ва кану 950 раджулан минал мукъатилати. ТӀаккха важа тоба уьш керстанех тоба яра, уьш маса вара? 950. 950 стаг вара минал мукъатилати, лата леташ болчерах, тӀом бечерах. Раъсухум Ӏутбат ибн РабиӀа ибн Ӏабди Шамс вара, церан коьртахь верг. Ва фихим 100 фарасин, цергахьа 100 говра яра, ва канат хьарбу Бадрин аввалу машхадин шахидаху Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара Бадрангахь хилла болу тӀом иза дуьххьарлера тӀом бара, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша, непосредственно ша, юкъахь дакъа лаьцна хилла болу. Яравнахум мислайхим аьлча, шуна уьш ша шозза дукха хийтира аьлла. Къара ахлул Мадинати ва Якъубу Гира бохуш. Иза бусулба нахана гинарг дара аьлла, оцунна тӀе даьхьа иза. Сумма лаху таъвилани, цул тӀаьхьа цунна шиъ таъвил ду, шиъ тафсир ду. Ахьадухума ярал муслимуна ал мушрикина мислайхим кама хум. ТӀаккха оцу шина тафсирах цхьаъ хӀун ду иза? Бусулба нахана и мушрик наха гира мислайхим, шаьш болччул а шозза дукха, кама хум, уьш ма-хиллара. Бусулба нах шаьш ма-хиллара, масалана, 313 стаг уьш хиллехьа, и мушрик наха 626 стаг ву аьлла хеттакх царна. Фа ин къийла, нагахь санна цхьамма хаттахь, кайфа къала мислайхим ва хум кану саласата амсалихим. То есть шозза дукха бара аьлла, цхьамма хаттахь, уьш шозза дукха бара хӀунда аьлла, уьш кхузза дукха хилла болуш а, яъни мушрик нах кхузза дукха ма хиллий, бусулба нахала. Къийла, царна жоп лур ду: «ХӀаза мислу къовли раджули ва Ӏиндаху дирхӀамун, ана ахьтаджу ила мислай хӀаза дирхӀами, яъни ила мислайхи, сиваху, фаякуну саласата дарахим». Иза хьенах тера ду хьуна аьлча, масалан, цхьамма стага шайн карахь цхьа дирхӀам долуш волу. Цо аьлча муха хир дара, суна кхин а хӀара санна шиъ дирхӀам деза. ТӀаккха цунах лууш дерг хир ду мислайхи сиваху. ХӀара сайн карахь долу дирхӀам доцург, кхин ши дирхӀам де суна хӀара санна аьлча. ТӀаккха кхоъ дирхӀам хир ду уьш. Ва таъвилу сани, шолгӀа долу тафсир оцу аятана, ва хӀувал асахьху, иза нийсо дерг ду боху. Канал муслимуна яравнал мушрикина мислай Ӏадади анфусихим. Бусулба нахана мушрик нах шаьш болччул а шозза дукха бу аьлла хеташ бара уьш боху. Къаллалахумуллаху таӀала фи аӀюнихим. АллахӀ Ӏазза ва Джалла церан бӀаьргаш хьалхахь кӀеззиг бинера уьш боху. Уьш кхузза дукха хилла болшехьа, делахь бусулба наха уьш цаьрга дог ца диллийта я уьш кхера ца балийта, шозза кӀеззиг гайтина царна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш. Хьатта رأوهم 626, тӀаккха царна уьш галлаца, я царна хийтира уьш бу аьлла, 626 стаг ву аьлла. ثم قللهم الله في أعينهم في حالة أخرى. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цул тӀаьхьа кхин кӀезиг бира уьш боху царна, церан бӀаьргаш хьалха. حتى رأوهم مثل عدد أنفسهم. Царна уьш хетталца шаьш болччул. Масалан, шаьш болччул бен кхин совнах бац-кх уьш аьлла хетталца, кхин чӀогӀа кӀезиг хетийтира царна уьш АллахӀ Ӏазза ва Джалла. قال ابن مسعود боху, رضي الله عنه: نظرنا إلى المشركين فرأيناهم يضعفون علينا، ثم نظرنا إليهم فما رأيناهم يزيدون علينا رجلا واحدا. Шаьш дӀахьаьвсира боху, тӀаккха Ибн МасӀуда мушрик нахе. Тхайла шозза дукха гира тхуна уьш. Цул тӀаьхьа, тхо юха цул тӀаьхьа хьаьвсинчу хенахь, тӀаккха, فما رأيناهم يزيدون علينا, тхуна уьш ца гира, тхайла сов болуша цхьа стаг бен. Шайла цхьа стаг бен сов волуш ца хийтира шайна боху. ثم قللهم الله تعالى أيضا في أعينهم حتى رأوهم عددا يسيرا أقل من أنفسهم. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхин цкъа, кхин кӀезиг хетийтира царна боху и мостагӀа. ТӀаккха царна уьш хетталца, цхьа кӀеззиг болу нах бу-кх уьш аьлла, أقل من أنفسهم, церала кӀеззиг болуш. Яъни пайхамар сахьабашна тӀаьххьара АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокхеран шайла кӀеззиг хетийтина уьш боху. قال ابن مسعود رضي الله عنه: حتى قلت لرجل إلى جنبي, ша элира боху, шен юххехь волчу, шен гергахь волчу стаге элира ша боху: تراهم 70, 70 ву аьлла хетий хьуна уьш аьлла. Оццул Дала кӀеззиг хетийтира шайна уьш боху ду-кх иза. قال, цо элира: أراهم 100, суна уьш 100 стаг ву аьлла хета аьлла. قال بعضهم, церах цхьаболчара боху, яъни цхьаболу Ӏеламнаха боху: الرؤية راجعة إلى المشركين، يعني يرى المشركون المسلمين مثليهم. ХӀара и гар дуй, и гар аятангахь лууш долу. Иза мушрик нахе доьрзуш ду боху. يعني يرى المشركون المسلمين, мушрик нахана бусулба наха, уьш гира царна, مثليهم. مثليهم. Шайла шозза дукха. قللهم الله قبل القتال. АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш царна кӀеззиг гайтира боху. Уьш кхузза дукха, ла. نعم, дукха гайтина уьш. Ла, сабадал. يعني يرى المشركون المسلمين, мушрик нахана бусулба нах гира, مثليهم، قللهم الله قبل القتال في أعين المشركين ليجترئ المشركون عليهم ولا ينصرفوا، فلما أخذوا في القتال كثرهم الله في أعين المشركين ليجبنوا، وقللهم في أعين المؤمنين ليجترئوا، فذلك قوله تعالى. قال بعضهم, цхьаболчара аьлла: الرؤية راجعة إلى المشركين. Гарра иза мушрик нахе доьрзуш ду боху. يعني يرى المشركون, мушрик нахана бусулба нах гира, مثليهم. مثليهم аьлча, шаьш болчул шозза дукха гира боху санна ма хуьлу кхузахь цунна. Я шайла, меттахь тӀаьхьа йолуш йолу фиӀл, قللهم الله бохуш дерг, шайла шозза кӀеззиг гира царна аьлла маьӀна хила деза кхузахь цунна тӀаккха. Кхин цкъа дӀайоьшу вай. قال بعضهم: الرؤية راجعة إلى المشركين، يعني يرى المشركون المسلمين مثليهم، قللهم الله قبل القتال في أعين المشركين ليجترئ المشركون عليهم. ليجترئ المشركون عليهم. ولا ينصرفوا، فلما أخذوا في القتال كثرهم الله في أعين المشركين. نعم. ХӀара тӀаьхьадерг ду хӀара. ТӀаьхьадерг. Ас мушрик нахана бусулба нах шозза дукха гира бохург ду хӀара, нийса ду иза. Делахь боху: قللهم الله قبل القتال, АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш, في أعين المشركين, мушрик нехан бӀаьрхьалхахьа кӀеззиг хетийтира царна, кӀеззиг бира уьш боху. ليجترئ المشركون عليهم. ТӀаккха и мушрик нах буй уьш майра бовлийтархьама. اجترأ عليه боху, яъни تشجع бохург ду иза. И мушрик наха дуьххьара и тӀом болабале дуй, уьш сразу бовда ца бовдийтархьама. Дала, тӀаккха уьш кӀеззиг гайтина царна, ма-дарра хилларг ду-кх иза. И мушрик наха майра бовлийтархьама. ولا ينصرفوا, иштта уьш юха ца бовлийтархьама, и мушрик наха бусулба нахаца тӀом ца беш. فلما أخذوا في القتال, юха цул тӀаьхьа тӀом дӀаболабелча боху, كثرهم الله في أعين المشركين. АллахӀа, бусулба наха сов бехира мушрик нехан бӀаьргашкахь. ليجبنوا, уьш кхерабалийтархьама, и мушрик нах кхерабалийтархьама. وقللهم في أعين المؤمنين. Иштта бусулба нехан бӀаьргашкахьа и мушрик нах кӀеззиг бира АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ليجترئوا, тӀаккха, ليجترؤوا. Иштта бусулба наха майра бохуш. فذلك قوله تعالى, хӀара ду хьуна АллахӀан дош, وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم. سبحان الله. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم. ХӀара Анфал чуьра хьадалош аят ду хӀокхахь. АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш гайтира царна, уьш вовшах кхеттачу хенахь, церан бӀаьргаш кӀелахь кӀеззиг болуш гайтира уьш царна аьлла. ويقللكم في أعينهم. Церан бӀаьргашка хьалха шу кӀеззиг хетийтара аьлла. ХӀинца и до меттахь, и ишкал хиллера суна, меттахь хӀара дарий. Цхьаболчара аьлла, الرؤية راجعة إلى المشركين элира цо, يعني يرى المشركون المسلمين مثليهم. Оцу мушрик нахана бусулба нах шайла шозза дукха хийтира аьлла. Делахь цул тӀаьхьа билгал до, меттахь тӀадам била беза, масалан, я запятой юлахь, цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла и тӀом дӀаболабалли, тӀом уьш вовшах чучча бахали, оцу мушрик нахана бусулба нах шаьш ма-хиллара кӀеззиг гайтина-кх уьш. Уьш кхин майра бохуш, уьш юха ца болийтархьама, мушрик нах юха ца болийтархьама. Амма цул тӀаьхьа уьш вовшах чучча бахча, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла бусулба наха уьш шозза дукха гайтина мушрик нахана шайла, мушрик нахана ла шозза дукха гайтина уьш кхерабалийтархьама. ТӀом дӀабоьдуш болуш кхерабелча, уьш цӀа далахь кхера а лой, лата а ца ло уьш, я юхабовла меттиг а ца хуьлу царна. Нах вайна ма хаьара, Бадр гӀазотангахь иштта бусулба нах толам баьккхина. Дала Къуръан чохь кхечу аятангахь ма-аллара, 1000 малайкаца ша царна, чӀагӀ а бина бусулба нах. قوله تعالى, АллахӀан дош, رأي العين аьлча, أي في رأي العين аьлла маьӀна ду боху. في رأي العين, шайн церан бӀаьргашна хьагаргахь аьлла. نصب بنزع حرف الصنعة. ХӀокху меттахь رأي аьлла насб дина боху, بنزع حرف الصنعة. ХӀара, хӀокху меттахь дерг дуй, بنزع حرف الصنعة бохуш дерг хӀара, и цхьаъ муха эр ду хьуна? Кхунах лууш дерг بنزع الخافض аьлла маьӀна ду. То есть хӀара في, أي аьлла, хӀокху меттахь أي аьлла, في رأي العين элира цо. ХӀинца хӀара хьарфу жарр في дуй, и дӀадаккхарца رأي العين аьлла насб дина боху цунна. ХӀара, нахьвангахь цхьа старый мотт бу хӀара лелош хӀинца, хьарфу санӀати бохуш долу дош дуй иза, ша хьарфу санӀати боху, хьарфул жарр боху санна ду иза. Делахь хьуна хӀинца кест, масалан, нахьву Ӏамочу, нахьван оцу кепара таӀриф йогӀур яц, делахь, Ӏеламнаха билгал ма-дарра, иза цкъа маца, старый хилла болу нахьвийюнаш цаьргара хьадеана делахь иза, Ӏала кулли хьал кхунах лууш дерг хӀун ду, في رأي العين аьлла маьӀна иштта ду цунна, делахь оцу меттехь и رأي аьлла цунна насб хӀунда дина, بنزع حرف الصنعة, яъни بنزع حرف الجر ала йиш ю-кх иза. И хьарфул джар дӀадаьккхина цигара, и дӀадаьккхича, и дӀадаккхар бахьана долуш цигахь насб дина цунна бахара, ил Ӏайни аьлла. والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك الذي ذكرت, ас хьахийна дерг а боху. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша хьахийна долчунна, لعبرة لأولي الألباب، لذوي العقول, хьекъал долуш болчу нахана хьехам бу хьуна иза, ойла хӀума ду хьуна иза. وقيل لمن أبصر الجمعين, цхьаболчара и ши тоба гинчарна аьлла маьӀна даьккхина. ХӀокху тӀехь таханлерна кхачам бу вай, иншааллахӀ. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.